A'hneiv haih duqv laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic aengx juangc jienv za'gengh longx hnyouv haic oc mienh muoz-doic. Mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx. Laengz zingh nor ih muonz tov zorqv yietv taux yietc zungv, zorqv yietv taux mbuo nyei fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, aengx caux Wuonh Doz fin-saeng, aengx caux Dorc Naai. Ih muonz nor yie mbuo nyei Muoz-Li maaih gong nyauv yiem jiu-baang nor mv haih daaih. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv ninh nyei gong. Maaih Guei Sen fin-saeng nor mbenc jienv daaih aav lamh taux aqv. Jauv go deix nyei, ninh daaih taux ndaam jauv aav lamh taux aqv. Ninh taux mi'aqv oc, ninh yiem jienv ga'ndiev nor, heuc mbuo zipv faaux nor. O, maaih oc, maaih. Nor oc, laengz zingh yietc zungv. Hnangv nor mbuo ih muonz nor mbuo aengx duqv buangh doic juangc jienv jiu tong, duqv muangx Ging-Sou, duqv muangx ndau wuov Ging-Sou nyei waac orn hnyouv. Hnangv naaiv nor mbuo nyei ziangh hoc ih norm tov jiez gorn nor tov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc tengx mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei qangx ih muonz. Ok, nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo maaih qangx cuotv nyei naaiv dienx taaih, laengz zingh meih Ziouv. Meih Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv aac, tov meih Ziouv dorh yie mbuo ih muonz nyei gong, ih muonz nyei waac, Wuonh Doz fin-saeng njaaux nyei jauv fai sen dorh nyei yaac caux naaiv zoux gorngv wuov zingh ginx nyei yietc zungv, biaa buonc sienx fim nyei yietc zungv nyei gong, tov meih Ziouv tengx dorh yie mbuo, yie mbuo tov juix norm ziouc bun meih oc. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziex daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. O, Guei Sen fin-saeng taux daaih oc. Yie mbuo ngaam gorngv o, hnangv nor, fin-saeng aac, tov fin-saeng mbuo zorqv yietv deix mienh muoz-doic, tov fin-saeng gorngv deix mbuo, yie mbuo hiuv yietc norm leiz-baaix norm fin-saeng yiem haaix norm dorngx zoux deix nyungc. Tov fin-saeng mbuox yie mbuo. Yie fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih haiz siepv gau, daaih mv gaengh duqv zoux haaix nyungc la'haaix, daaih da'nyeic naaiv zingh maengx hnangv, daaih mbenc gong la'haaix, weic zuqc dieh norm hlaax orqc, dieh norm hlaax naaiv mbuo maaih ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax. Ninh naaiv yie mbuo mbenc ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei gong bun taux naaiv 22 fingx mienh. Ninh naaiv yietc norm leiz-baaix daaih mbenc mv deix jaa-sic la'haaix, mbenc ga'naaiv la'haaix, mbenc ziex nyungc la'haaix orqc, bun ninh mbuo dorh jienv mingh zoux houc Yesu cuotv seix yiem ninh mbuo nyei fingx, yiem ninh mbuo mienh, yiem ninh mbuo jiu-baang. Lengc jeiv nyei mbaeqc nor, yie mbuo mingh oix dengv taux dongh ninh mbuo oix mingh buangh zuqc ndau wuov maiv gaengh hiuv duqv ndau wuov Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, bun ninh mbuo hiuv duqv naaic. Ninh naaiv se yie mbuo mbenc jienv deix gong, jiex daaih norm leiz-baaix naaiv se nyauv nyei, mv baac se sung aqv oc, sung aqv, mbenc sung aqv. Ninh naaiv se baac laengz zingh Tin-Hungh tipv jienv bun qaqv yie mbuo gong-mienh yietc zungv orqc, fungx ga'naaiv cuotv dieh norm saengv, dieh norm guoqv hnangv nor fungx jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyei gong se maaih mbuo naaiv hnangv jiex daaih norm leiz-baaix se laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx jienv qaqv. Laengz zingh. Laengz zingh oc fin-saeng. Haiz fin-saeng gorngv taux za'gengh zien mbenc jienv zipv houc Yesu cuotv seix zipv. Hnamv daaih mv daan yiem Taiv deic, Việt Nam fai yietc zungv guoqv orqc, aav lamh bieqc 12 hlaax, haiz namx nyei, hnangv jaax gorngv ga'nyiec namx nyei, mv baac haiz hnyouv jorm weic zuqc maaih domh zipv daaih mbuox houc mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv. Liuz nor yie mbuo yiem naaiv hnamv daaih hnangv yiem mbong fai yiem mungv haaix dauh nyei norm-norm jiu-baang, haaix dauh zoux mienh bieiv nor, maaih nqorngv mun deix nyei oc. Mv baac nor se Tin-Hungh nyei mengh haih bun zuangx mienh duqv hiuv jiex mbuo nyei jiu-baang, jiex mbuo nyei yietc norm maengc dongh Yesu longc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng. Nor borqv jienv mbuo aengx tov wuonh doz fin-saeng mbuox deix yie mbuo, fin-saeng mbenc Yesu cuotv seix zipv hnangv haaix fai mingh haaix nor gorngv. Ok. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz caux dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei yietc zungv oc. Maiv gunv yie haaix nor deic-bung, tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun taux dauh dauh, bun lomh nzoih juangc jienv sin zaangc wangc siangx nyei huin hnyouv doix jangx ziex bou gorngv daaih orqc, mbuo huin mingh yietc norm domh wuic se a'hneiv Ziouv Yesu cuotv seix orqc. Yie nor, ndaangc nor leiz-baaix sin zaangc mv nangc wangc siangx mv juangc jienv cuotv, caux mbuo cuotv naaiv dienx taaih leiz i norm leiz-baaix jiex daaih nor, yaac haih siepv nyei lorqc. Jiex mingh jiex daaih, mingh daaih yiem jiu-baang caux nzuonx biauv, yaac mbenc deix fu-sux Ziouv daaih mbenc deix sou nor hnangv lorqc, ganh maiv haaix nyungc. Liuz caux jienv jiu-baang dorh buonc zaangc cing Ziouv daaih liuz siepv haic, aengx ih muonz aengx longx hnyouv haic duqv daaih caux mbuo lomh nzoih juangc jienv buangh doic yiem naaiv, juangc jienv cuotv dienx taaih. Liuz yiem yie mbuo naaiv se duqv mbiungc oc. Ih zanc coqv duih jienv mbiungc hlo nyei, duih maiv haih dingh, duih, lungh muonz yaac duih, lungh hnoi yaac duih, zoux bun yiem mv ndiev yie mbuo yiem naaiv Đắk Nông, Đắk Lắk mv norm saengv naaiv, ndaangc naaic maaih deix dorngx mv gaengh imx jiex, ndau mv gaengh mbaang jiex, jauv yaac mv gaengh gorngv biopv jiex. Ih zanc duih mv nzunc nor maaih camv norm dorngx naaic, wuom yiemx, jauv biauv laaix yaac mbaang camv nyei oc. Liuz gorngv taux yie mbuo yiem norm dorngx ih zanc se duqv nyei oc, se mv gaengh maaih haaix nyungc gorngv ndongc haaix, duqv deix mbiungc mbuo mingh daaih mv duqv mv mbienc nor hnangv. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Se naaic maaih buon jienv meih micro nyei. O, laengz zingh fin-saeng. Buatc wuonh doz fin-saeng gorngv daaih haiz oix dau beqv haic nor, maiv jangx koi mai aqv. Laengz zingh fin-saeng oc. Nor fin-saeng, wuonh doz fin-saeng yaac mbuox mbuo nyei fienx hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei dorngx se hnangv naaic nor. Za'gengh zien mv zeiz yiem Naamh Bung, Baav Bung yaac duih mbiungc camv. Ih hnoi oix hnoi gengh duih mv haih dingh, maaih ninh duih faix nyei yiem Taiv Nguyen yaac fih hnangv. Nor yie mbuo za'gengh haiz jangx taux Guei Sen fin-saeng oc, jangx yie mbuo haiz jangx taux nyei. Gorngv fin-saeng mbenc jienv daaih jauv go deix nor, ngaengc zingh daaih buatc fin-saeng taux daqv. Fin-saeng, yie mbuo oix haiz fin-saeng nyei qiex oc. Camv mienv oix haiz fin-saeng nyei qiex. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun qangx yie. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnangv yietc zungv fin-saeng mbuo gorngv daaih nor, mbuo huin hnyouv fai mbuo hnamv jienv oix houc taux Yesu cuotv seix nyei zipv oc. Yie mbuo ganh nor yaac laengz zingh Ziouv nyei en, yiem Hà Nội jiu-baang oc, mbuo yaac mbenc jienv liuz taux naaiv 12 hlaax. Hnamv daaih nziex Gaiv Fuqv fin-saeng mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv haih buangh zuqc mv bei. Se gorngv daaih nor buangh zuqc norm yaauc nyei, oix juangc jienv houc Yesu cuotv seix zipv yiem naaiv Hà Nội mungv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor se yie se mv maaih nyungc duqv camv ndongc haaix, mv baac se duqv maaih qangx cuotv qaqv zoux deix gong lo haaix liuz yaac maaih qangx caux jienv goux fu'jueiv oc, caux m'sieqv dorn yiem mv ndiev Naamh Bung. Liuz mv lauh yie nor yaac nzuonx Naamh Bung aqv, yaac liuz guangc jienv ninh ganh yiem liuc leiz fu'jueiv lo haaix, se haiz hnamv taux m'sieqv dorn caux fu'jueiv nyei, se gorngv nzuonx liuz nor haiz jangx haic ninh mbuo. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh oc, tov Ziouv nyei Singx Lingh orn hnyouv weic zuqc mbuo zoux Ziouv nyei gong mv zeiz zanc-zanc haih duqv caux jienv hmuangv doic dongh yiem. Zeiz nyei oc, Gaiv Fuqv fin-saeng. Mbuo zuqc siev nyei, zuqc siev camv nyungc nyei, mv baac tov Ziouv ganh orn mbuo nyei hnyouv oc. Yie nyei se nzengc jiex mbuo naaiv liuz aqv. Tov ziouc ziangh hoc bun ganh dauh oc. Zeiz nyei oc, fin-saeng aac. Tov Tin-Hungh orn hnyouv fin-saeng, yaac orn hnyouv yie oc, yaac orn hnyouv Gaiv Fuqv fin-saeng. Wuonh doz fin-saeng nor juangc jienv nor, orn hnyouv aac, orn i hmuangv. Laengz zingh oc, gengh longx hnyouv. Yietc zungv mienh muoz-doic yie mbuo duqv muangx haiz liuz nor, ziex dauh fin-saeng nyei fienx oc. Liuz nor mbuo aengx muangx gaax, dorh naaiv aqv, yiem Taiv deic mbenc nyei hnangv haaix norm. Laengz zingh Sen oc. Aengx tov zorqv yie nzunc, zorqv yie zungv fin-saeng yiem naaiv caux jienv mienh muoz-doic dongh mangc jienv dienx taaih. Tov fiqv nyei ih muonz liuz duqv caux mbuo yiem naaiv haih ndoqc deix nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei gong yiem naaiv se lorh se nyungc-nyungc se longx nyei, hnangv ndaangc fin-saeng gorngv nor, norm ziangh hoc za'gengh taux Ziouv Yesu nyei zipv faaux ndaangc nor, yie mbuo yiem naaiv nor, yie mbuo borqc mbenc jienv an deix douz aengx Aengx maaih maanc an deix biangh la'haaix, haaix nyungc la'haaix bun ninh nzueic nyei orqc. A'hneiv nyei. Liuz aengx ih hnyangx nor, mbiungc za'gengh camv orqc. Liuz aengx maanc maanc zuangx jienv mingh. Ih hnyangx nor, zuangx camv nyei yiem wuov jiex mbong nor haiz gorngv ninh mbuo za'gengh bieqc zuangx aqv. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh caux mienh muoz-doic yiem wuov jiex mbong orqc, dauh dauh maaih baengh orn nyei yaac mv maaih, mv butv baengc mv butv hlaax orqc. Yie nyei se mv maaih hnyouv ziangh, yie nyei se hnangv naaiv. Laengz zingh camv, laengz zingh oc, Fu'sa'naa. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv. Aengx mv zeiz laengz zingh dorh naaiv oc, aengx laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Za'gengh zien oc, yiem wuov jiex mbong zaangc nor hitv namx haic. Hitv duqv maaih deix mienh muoz-doic nor, yiem jienv suong-ndiev loh hitv hietc dimv. Fai maaih deix mienh muoz-doic yiem jienv douz-nzauc nor, mv baac corc ban mangc jienv dienx taaih mingh naaiv laengz zingh oc. Yie mbuo oix muangx mienh muoz-doic mbuo nyei fienx, mbuo nyei jiu-baang laangz zaangc nyei jiu-baang mbenc houc Yesu cuotv seix zipv taux haaix mi'aqv, hnangv haaix norm mbenc, mborqv deix fienx daaih bun yie mbuo juangv ndongc haaix, yie mbuo oix hiuv duqv deix oc. Se gorngv mienh muoz-doic kungx hiuv yie mbuo ganh nyei nor, yie mbuo mv haih hiuv duqv mienh muoz-doic. Tov fungx deix fienx daaih bun yie mbuo muangx, yie mbuo yaac hiuv yaac daux gaux weic. Nor laengz zingh yietc zungv camv. Nor juangc borqv jienv ziangh hoc mingh nor, tov fin-saeng oc tengx mbuo, bun mbuo yietc norm juangc jienv aengx duqv muangx yietc diuh nzung nor. Mbuo muangx diuh nzung oc. Zunc dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh nduov gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Zunc dingc hnyouv sienx Yesu, maaih lungh hluotv gan jienv Ziouv mingh, weic zuqc maaih Yesu gan gouv jienv yie. Ziouv daaih nyei hnoi taux faatv, ganh goiv hnyouv maiv dungx ngaih lauh. Ziangh hoc taux, maiv zuov mbuo haiz yietc dauh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Cuotv liuz Yesu maaih maaih haaix dauh haih duqv bieqc mingh taux Zaangc Diex mbuox. Cuotv liuz Yesu maaih maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh ganh hnangv bun mbuo duqv siang ziangx maengc. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx bun nyei ndoh Dorn daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo juangc jienv duqv muangx yietc diuh nzung, gengh orn mbuo nyei hnyouv. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu bun mbuo haih mingh lorz duqv buoqc zaangc Diex. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu bun mbuo haih duqv siang-ziangh maengc. Ih nor taux ziangh hoc fatv aqv, aengx jangx mbuo gorngv maaih yietc hlaax nyieqc mbuo houc jienv ninh nyei cuotv seix zipv nyei hnoi gengh hlo gau lungh ndiev. Laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo ganh nyei maengc oc, nzung yaac orn mbuo mv baac yaac seix mbuo nyei mangc gaax norm zipv mbuo zoux haaix nyungc bun ninh. Haaix dauh duqv buatc Yesu jiex mbuo nyei fai? Yaac orn mbuo mv baac yaac seix gaax mbuo. Laengz zingh oc. Hnangv nor borqv jienv ziangh hoc mingh mbuo aengx duqv muangx yietc diuh gouv yiem dorc naaiv daaih oc. Ih muonz nyei gouv mv hiuv duqv gorngv, tov juix ziangh hoc bun dorc naaiv. Ih muonz nyei gouv nor se mv nangc taux biaa buonc mv baac hnangv nyei, hnamv daaih yiem Janx-Taiv nyei mienh nor haiz jiex norm gouv nyei fai haaix norm guoqv mv baac haiz jiex norm gouv nyei oc. Norm gouv se gorngv taux maaih yietc dauh mienh oc, ninh zoux liangx zoux ndeic nyei mienh. Liuz ninh uix deix aapv deix jai, uix deix saeng-kuv yiem ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo gorngv ninh njongc nyei mienh oc, ninh mv nangc maaih zinh nyaanh nyei mienh, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei zoux gong, hnoi-hnoi zoux gong. Mv baac liuz maaih norm hnoi nor, ninh mingh taux ninh nyei uix jai uix aapv nyei dorngx. Liuz maaih norm aapv nor, ninh yungz cuotv norm zaux, jai zaux, aapv zaux daaih. Norm aapv zaux se hniev nyei liuz, mv hnangv ganh norm dauh, mv hnangv ganh norm aapv nyei zaux nor, ninh benx hnangv maaih ndunh jiem nor yiem jienv naaiv. Ninh hniev nyei liuz ninh a'hneiv nyei liuz ninh dorh jienv norm aapv nzuonx ninh biauv fatv fatv nyei orqc. Hnoi-hnoi mangc gaax norm aapv ninh nzuonx weic haaix diuc hnangv naaiv. Liuz ninh dorh nzuonx mingh liuz ninh aengx dorh norm zaux, norm aapv zaux naaiv dongh benx jiem naaiv ninh mingh taux dorngx maaic ga'naaiv nyei dorngx liuz ninh mbuo gorngv, O, naaiv za'gengh benx jiem. Liuz ninh maaic duqv nyaanh camv nyei, maaic norm zaux mingh duqv nyaanh camv nyei. Hnoi-hnoi norm aapv youc, hnoi-hnoi ninh ndortv norm zaux orqc, yietc hnoi yietc norm zaux bun ninh hnangv naaiv. Liuz zoux gau ninh butv-zoih mi'aqv, mv dauh mienh butv-zoih daaih. Liuz ninh aengx hnamv gorngv, ninh maaih hnyouv auv deix, ninh gorngv, Mv dauh aapv naaiv za'gengh ninh gu'nyuoz ninh nyei ga'sie naaiv nziex maaih jiex norm zaux yiem jienv naaic. Gorngv ninh gorngv yietc hnoi yietc norm zaux mv gaux, ninh oix yietc hnoi duqv jiex norm zaux nyei nor, liuz ninh zorqv norm aapv mingh daix, mingh paaix ninh ga'sie cuotv daaih. Liuz mv baac nqa'haav ninh paaix dauh aapv nyei ga'sie liuz, mv baac ninh mv buatc gorngv ninh nyei ga'sie naaiv mv maaih yietc norm zaux yiem naaic. Norm gouv se hnangv naaiv, hnangv nyei. Liuz norm gouv nzauh gorngv, Mv dungx mauv ga'naaiv orqc. Liuz yie aengx oix tipv deix Ging-Sou nyei waac yiem Lugaa 12 zaang 15 yiemc wuov, gorngv, Yesu gorngv, Mbuo zuangx mienh oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Ih hnoi yie nyei gouv yaac aengx dorh jienv Yesu nyei waac daaih orqc. Yie nyei se hnangv naaiv, laengz zingh oc. O, ih muonz nor, yie duqv haiz aapv nor, Taiv deic ninh bung naaic heuc zoux yietc dauh aapv orqc. Yietc norm oc, yietc norm. Yietc dauh. Liuz nor aengx haiz gorngv jai ndauc duqv aapv jaux nyungc, haiz lengc deix nyei oc. Nduov, aapv mv ndortv jaux oc, aapv mv ndortv jaux, aapv ndauc jaux. Aapv yungz jaux. Yie naaiv dienx taaih duqv hoc waac camv nyei lorqc. Laengz zingh oc, za'gengh gorngv jatv ndau wuov haaix dorngx naaiv nyei gouv. Mv baac mbuo za'gengh daaux nqaang nzuonx mangc buatc dauh dorn oc, yiem jomc nyei ziangh hoc caux maaih liuz mv baac mv gaengh buangv hnyouv, mv gaengh buangv hnyouv. Bun mv haih buangv hnyouv, liemh aapv zorqv daix, mv buatc jaux, weic zuqc se yie buatc nduqc diuh se buatc dauh dorn naaic, o, ndongc naaic mauv, duqv yiem jomc ndongc naaic mv maaih, duqv taux maaih liuz aengx mauv. Hiuv duqv fin-saeng mbuo haiz diuh gouv hnangv haaix nor, buatc wuonh doz fin-saeng buatc jatv haic nyei, mv hiuv duqv fin-saeng haiz hnangv haaix nor, hiuv duqv haiz gorngv mienh waac dorngc fai, fai yiem diuh gouv nyei eix leiz hnangv haaix nor fin-saeng aac. Yie jatv se haiz gorngv waac siang nor lorqc, dorngc fai mv dorngc mv hiuv. Auv, aapv ndortv jaux fai aapv yungz duqv jai nyei jaux se haiz dauh nzunc nor maah. Question fai fin-saeng aac, haiz maaih nyungc tip nyei fai, haiz gouv hnangv haaix nor? Yie daaih mv maaih haaix nyungc tip lorqc, mv baac haiz hnangv mbuo doqc fin-saeng gorngv haiz siang nyei aapv nor yungz duqv jaux. Yie buatc mv dauh mienh oc, mbuo mienh hnamv daaih nor, yie mv gaengh duqv butv zoih jiex mv baac nzengc camv nor buatc butv zoih mienh naaic, yietc maaih nor yietc mauv nor. Hnangv naaic nor, sienx gorngv nziex mbuo mv dungx butv zoih fai mv bei oc, nziex nzauh mauv camv haic nor, nzauh zuqc Ziouv mv bei. Laengz zingh oc fin-saeng aac. Mbuo butv zoih nyei, mbuo tov Tin-Hungh mv bun mbuo jomc jiex ndaangc, mv duqv butv zoih jiex ndaangc, dangh nzingc mv jangx Tin-Hungh en zingh. Mv bun zuqc jomc haic, dangh ngorc nyei, ngorc dangh mingh nimc mienh nyei ga'naaiv yietc zoux zuiz nor, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo buangv gaux duqv aqv. O, laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaic nyei gouv. Borqv jiex ziangh hoc oc, tov juix ziangh hoc bun wuonh doz fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn mbuo, yaac fongv mbuo. Nor oc, fin-saeng aac, juix ziangh hoc bun fin-saeng. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh bun yie maaih ziangh hoc duqv buangh mbuo yiem naaiv. Yie nzuqc naaiv zorqv yie taux mbuo yietc zungv, yie mv maaih oc. Yietc nzunc zorqv yie taux yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, maaih naaiv Kei Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sem Youz caux naaiv Coffee ih muonz mv duqv maaih li caux jienv bieqc. Liuz hiuv duqv ninh sin zaangc se wangc siangx nyei, mv baac ninh maaih deix ganh nyungc gong. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac a'hneiv nyei zorqv yie taux yietc zungv liouh hnyouv muangx fai mangc yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Liuz yiem ih muonz mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih liuz mbuo maaih Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv yiem ih muonz. Ih muonz yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Hnangv naaic yie oix dorh yietc dauh mienh lunx mienh yiem Ging-Sou daaih bun mbuo hoqc, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gaax ninh nyei maengc hnangv haaix nor, liuz haih tengx duqv mbuo nyei maengc ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei orqc. Yiem Ging-Sou duqv fiev maaih camv mienh lunx mienh. Ndaawitv fai yiem Siang-Ngaengc Waac se maaih Ti^mo^tai fai la'haaix orqc, maaih camv mienh lunx mienh nyei. Liuz yaac maaih Yosepv. Zeiz nyei ih muonz se yie oix dorh Yosepv nyei maengc daaih bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc, mangc gaax Yosepv nyei maengc hnangv nor tengx taux mbuo. Ndaangc jiex se Ziouv nyei waac ih muonz nor se ndaauv camv nyei lorqc. Se gorngv mbuo doqc nor, oix hiuv taux Yosepv nyei maengc se yiem Tin Deic Douh, Tin Deic Douh 37 zaang mingh taux 50 zaang, mbuo cingx daaih gauh ndorqc taux Yosepv nyei maengc. Ih muonz mbuo nzutv zunv deix ninh nyei maengc daaih, mbuo mangc ninh nyei maengc liuz tengx orn mbuo hnangv. Liuz ih muonz mbuo, yie dorh yietc yiemc daaih zoux gorn-ndoqv bun mbuo juangc jienv corngh hnamv se yiem Tin Deic Douh 50 zaang yiem 20 wuov yiemc. Tin Deic Douh 50 zaang yiem 20 wuov yiemc. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic, Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Yie aengx tov doqc nzunc. Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv mienh. Naaiv se Yosepv dau ninh nyei gorx mbuo nyei waac. Duqv fiev yiem Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yaac Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv mbuo yiem jiu-baang fai mbuo yiem dongh mbuo mienh lunx mienh nyei ziangh hoc, ngam cuotv jiez gorn, mbuo hlo daaih, mbuo maaih mbuo nyei hnyouv, mbuo oix camv nyungc. Yiem nqorngv-famv mbuo yaac hnamv oix zoux camv nyungc zeiz nyei fai? Mbuo oix hnamv jienv nyungc ninh cuotv daaih hnangv naaiv hnangv naaiv. Mbuo oix zoux ninh oix hnangv wuov cuotv daaih, oix yietv yietv nyeic nyeic nyei hnangv naaic nor. Dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih zoux duqv orqc. Liuz mbuo yiem jienv dongh mbuo jiez gorn oix nyei naaic maaih camv nyungc yaac cuotv daaih, zoux bun mbuo ndortv hnyouv yaac maaih nyei. Fai jiez gorn mbuo gorngv haaix nor, ninh mbuo gorngv cuotv koix biauv fai cuotv koix die maa nyei hnamv, mbuo cuotv ga'nyiec bouh tong guoqv jaa guoqv zaangc mbuo ganh lorz nyanc lorz hopv. Maaih camv nyungc zoux bun mbuo fai njaaux bun mbuo camv nyei. Liuz ih hitv mbuo mangc taux Yosepv nyei maengc, dongh ninh nyei maengc jiez gorn, se gorngv ninh funx mienh lunx mienh naaic, ninh mbuo yaac funx yiem 17 hnyangx liuz, Yosepv yaac hnangv naaic nor. Liuz naaiv nor zuqc ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei gorx mbuo mangc piex ninh, zanc-zanc caux ninh maaih mueic jieqv nyei hnyouv, weic zuqc ninh nyei die, Yaakopv, hnamv maiv baengc. Liuz yaac aengx zuqc ninh nyei doic orqc, doic bieqc hnyouv dorngc. Liuz yiem ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv liuz zuqc mienh camv mangc piex. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc maaih camv nzunc, maaih deix mbuo yiem naaiv yaac buangh zuqc hnangv Yosepv nor, zuqc hmuangv doic ganh nyei gorx zuqc maaic, liuz yiem jienv zuqc, yiem jienv aengx zuqc hoic zoux kuv sic mv baac mv duqv mienh jangx taux aengx zuqc hoic bieqc loh la'haaix. Mv baac yietc zungv maaih Ziouv Tin-Hungh nzie goux jienv. Weic naaiv ih muonz mbuo mangc gorngv taux Yosepv nyei maengc, yie oix nzutv zunv daaih buo kang bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc gorngv taux Yosepv nyei maengc. Liuz gorngv taux yietc norm hoc-dauh se sienx dingc Ziouv, sienx dingc Ziouv, sienx dingc Ziouv. Liuz jiez gorn mbuo buatc yiem Tin Deic Douh 37 naaiv zaang, se naaiv nor, jiez gorn Yosepv buangh nyei da'yietv kang seix hnyouv nyei sic se yiem ninh ganh nyei hmuangv doic, yiem ninh ganh nyei gorx, ziex muoz naaiv nor, daav za'eix, weic zuqc Yaakopv gauh hnamv Yosepv gauh camv. Weic naaiv ninh nyei gorx mbuo maiv oix. Liuz Yosepv aengx zipv duqv yietc nyungc zingh nyeic se porv mbeix orqc. Porv mbeix nyei mbeix se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv. Liuz ninh gorx mbuo haiz mv deix porv mv deix mbeix naaiv gorngv zuqc ninh mbuo, heuc ninh mbuo gueic njiec baaix, heuc ninh mbuo nyiemc suei dongh ninh mbuo nyei youz, ninh mbuo haiz diev mv duqv. Weic naaiv ninh mbuo daav za'eix daix Yosepv, daix Yosepv orqc. Liuz mbuo buatc naaiv jiez gorn yietc dauh mienh lunx mienh naaic, ngam coqv jiez gorn naaic maaih hnangv naaic nor nyei. Mbuo haiz se gorngv gauh mun jiex se mv zeiz ga'hlen mienh go. Maaih camv yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv mbuo nyei biauv zoux hmuangv doic yaac maiv nangc maaih horh norh ndongc haaix. Mbuo nyei muoz-doic yaac hnangv naaic. Zoux bun mbuo mun hnyouv jiex, mbuo ndortv hnyouv jiex, se yiem mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Mv baac tov mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh corc mangc jienv mbuo. Ziouv Tin-Hungh corc mangc jienv mbuo. Maiv gunv mbuo ganh nyei hmuangv doic horpc zuqc ninh mbuo hnamv mbuo, horpc zuqc ninh mbuo korv-lienh mbuo, ninh mbuo bieqc hnyouv mbuo, mv baac mv zeiz, ninh mbuo lorz za'eix daav za'eix daaih hoic mbuo. Mv baac yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo. Ziouv Tin-Hungh maiv maaih hnyouv daaih hoic mbuo oc. Weic naaiv yietc dauh mienh oix sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh nor, oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc se hnangv nor, zuqc ndortv njiec, ndortv njiec, mbuo cingx daaih guqc nyaah, cingx daaih hlo faaux daaih yiem Ziouv. Hnangv yietc norm nyim, ninh oix zuqc ndortv njiec ndau, hnangv Ging-Sou gorngv oc, oix zuqc daic wuov norm nyim mingh. Loz-nyim oix zuqc daic mingh, oix zuqc guqc nyaah daaih, nqoi daaih, cingx daaih aengx haih ziangh duqv camv nyungc biouv fai aengx daaih gauh maaih siou-sengh. Yosepv yaac hnangv naaic, zuqc zoi njiec wuom-kotv nqaai orqc. Liuz mv daic, liuz mbuo aengx dorh faaux daaih aengx maaic bun Me^ndien Mienh, luov dongh yiem I^yipv Mienh, yiem wuov jiex luov zoux saeng-eix nzuonx, yiem I^saa^laa^en Guoqv wuov bung ninh mbuo zoux saeng-eix nzuonx, maaic bun ninh mbuo dorh nzuonx I^yipv Deic-Bung mingh zuqc zoux nouh. Naaiv se Yosepv nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc ngamv coqv jiez gorn, mbuo mienh lunx mienh naaic, mbuo hnamv jienv camv nyungc laaix, mbuo mv oix muangx die maa nyei waac. Mbuo hnamv jienv cuotv ndau ga'hlen mingh laaix, mbuo hnamv nyei laaix hnangv gorngv haih cuotv daaih hnangv wuov, mv baac cuotv mingh ninh mv zeiz hnangv naaic. Maaih camv nyungc nyei zoux bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Weic naaiv Yosepv hnangv naaic nor nyei, da'yietv nyungc zuqc seix hnyouv se yiem ninh nyei gorx, ninh nyei jiex muoz ndaangc orqc, zorqv ninh maaic, zorqv lorz daav za'eix daix ninh, daav za'eix daix ninh. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux Yosepv nyei maengc. Liuz da'nyeic kang Yosepv buangh, maiv gunv zuqc maaic mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz mbuo doqc yiem 39 yiemc, tov zuiz, 39 zaang mbuo ziouc buatc taux Yosepv aengx zuqc seix da'nyeic nzunc. Ninh zuqc maaic mingh yiem jienv wuov, zuqc yiem jienv I^yipv Deic-Bung zuqc zoux yietc dauh, mv zeiz gorngv zuqc zoux nouh lorqc, mv baac zuqc yiem jienv wuov, yaac zoux duqv zoux yiem Bo^ti^faa nyei auv orqc, ga'hlen nyei dorngx, yiem jienv hungh diex nyei ga'hlen nyei. Mv baac ninh yiem wuov gunv zoux gunv nzueic, zoux bun Bo^ti^faa nyei auv mueic jieqv ninh. Hnangv naaic nor cingx dorh ninh taux da'nyeic kang ninh zuqc seix, mv baac ninh zaangv ninh ganh cing-nzengc. Maiv gunv zuqc mienh hoic orqc, zuqc mienh hoic, ninh zaangv ninh ganh cing-nzengc. Yiem 39 wuov zaang da'juov yiemc, naaiv se Bo^ti^faa nyei auv, zoux hungh diex nyei auv, maaih hnyouv mv benx, maiv cing-nzengc, oix Yosepv caux ninh. Liuz Yosepv ninh hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh corc goux mangc jienv ninh, hnangv naaic ninh maiv gaamv baamz zuiz dorngc Ziouv. Ninh zuqc seix nyei ziangh hoc, ninh zaangv ninh ganh cing-nzengc. Ninh zaangv ninh ganh cing-nzengc oc. Liuz yiem da'juov yiemc, Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 39 zaang da'juov yiemc ninh gorngv haaix nor, Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Bo^ti^faa nyei auv oix nyau ninh, oix caux ninh. Mv baac ninh gorngv haaix nor, Yie fungc hnangv haaix nor haih dorngc sic ndongc naaic hlo baamz zuiz caux Tin-Hungh fai dorngc Tin-Hungh? Yosepv ninh hiuv duqv ninh ganh zuqc ndongc haaix, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv ninh. Weic naaiv, da'yietv kang zuqc seix, zuqc ninh ganh nyei gorx mbuo ziex muoz maaic ninh, lorz za'eix daix ninh, da'nqaang mv daix, liuz maaic ninh duqv, ei ninh mbuo mangc daaih gorngv duqv 20 norm zinh, se duqv i lungz, duqv i lungz. Mv baac mbuo yiem mbuo nyei Ging-Sou naaiv ninh gorngv haaix nor, luoqc hnyungx, luoqc hngz orqc. Mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor bun taux mbuo 39, 38 wuov yiemc se luoqc lungz orqc, luoqc lungz Hipv^lu waac se gorngv taux 20 si^ken, fai leih maiv go 2 gi^lo nyaanh. Tov zuiz oc, 1 gi^lo naaic ninh zoux bun nqoi zoux ziepc maah, mv baac naaiv ninh aav lamh duqv i lungz hnangv lorqc, mv zeiz 1 gi^lo lorqc, i lungz nyaanh. Naaiv se ninh mbuo zorqv Yosepv maaic. Liuz mingh taux yiem jienv kuh yiem kuh nyanc, yiem jienv I^yipv Deic-Bung, yiem jienv hungh ga'hlen fu-sux hungh diex, baac zuqc hungh nyei auv daaih nduov ninh, mv baac ninh zaangv ninh ganh nyei maengc cing-nzengc. Naaiv se yietc dauh kuv mienh lunx mienh, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv zuotc oc, juangc jienv zuotc. Mbuo oix zuqc hlo faaux se zuqc seix ziex nyungc nyei. Weic naaiv Yosepv gunv goux ninh ganh cing-nzengc weic ninh maiv oix baamz zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv maaih camv nyungc mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo haiz oix nzaeng daaih zoux horpc nyei, mv baac mienh mv bieqc hnyouv, mienh aengx lorz za'eix daaih hoic mbuo. Lorz za'eix daaih hoic mbuo hnangv Yosepv nor. Ninh laengz zangv ninh ganh cing-nzengc, mv baac Bo^ti^faa nyei auv aengx lorz za'eix hoic ninh. Hoic ninh liuz hnangv nor, ziouc zuqc Bo^ti^faa muangx jienv auv dorh ninh bieqc wuonx jienv loh. Mv baac Yosepv maiv ngopv, maiv ngopv weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc baav goux jienv ninh nyei maengc, bungx dingc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv ih muonz mbuo cingx daaih gorngv sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Yietc dauh mienh lunx mienh oix zuqc sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc seix nyei nzunc faaux zorng, nzunc ndortv njiec ndongc haaix nyei ndo ndongc ndoqv, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh corc goux mangc jienv mbuo. Tin-Hungh corc goux mangc jienv mbuo. Liuz da'faam nyungc mbuo juangc jienv corng hnamv yiem ih muonz se Yosepv zuqc la'kuqv. Yosepv zuqc la'kuqv. Liuz mbuo jangx jienv yiem 40 zaang gorngv jienv mingh, se Yosepv porv zuiz-mienh nyei mbeix. Liuz maaih dauh domh jien yiem Faalo Hungh nyei ga'hlen, Faalo Hungh nyei ga'hlen bouh njuov naaic bouh wuom bun Faalo Hungh hopv. Liuz ninh tengx porv mbeix ziex nyungc la'haaix i ginc jiex daaih. Liuz mv dauh gorngv se dongh mv dauh bouh a'ngunc diuv caux wuov dauh jien. Liuz ninh laengz gorngv ninh oix mbuox, ninh oix tengx Yosepv cuotv loh mv zeiz. Mv baac nor ninh la'kuqv mingh. Yosepv yaac mv weic naaiv ndortv hnyouv zuqc wuonx jienv loh, samx mangc daaih i hnyangx lengh. Ei mbuo nor hnangv nor, se gorngv yietc dauh mienh laengz waac gapv mbuo, yaac maaih hatc maaz nyei, haih tengx duqv mbuo nyei, mv baac laengz waac liuz mv tengx mbuo, mbuo yietc dauh mienh lunx mienh mbuo hnangv nor, mbuo ndortv hnyouv gau mv zeiz. Mbuo ndortv hnyouv gau. Liuz yiem 40 zaang 23 yiemc, Ziouv nyei waac gorngv taux mv dauh bouh a'ngunc diuv mv dauh. Mv baac bouh a'ngunc diuv wuov dauh jien la'kuqv Yosepv mi'aqv, maiv jangx zuqc ninh aqv. Tengx ninh cuotv daaih, tengx ninh porv mbeix ziex nyungc la'haaix, tengx ninh duqv longx daaih zorc longx guoqv jaa guoqv zaangc la'haaix, tengx ninh duqv yiem hungh nyei nza'hmien, duqv buatc hungh, Faalo Hungh buatc ninh diev. Mv baac nor ninh la'kuqv dongh ninh tengx ninh wuov dauh se Yosepv. Weic naaiv yietc dauh mienh lunx mienh cuotv ndau mbuo zoux camv nyungc kuv sic, zoux gong kouv longx nyei, mv baac mienh haih la'kuqv mbuo. Mv baac tov maiv dungx gamh nziex, gunv bungx dingc hnyouv zoux ziepc zuoqv jienv mingh, mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo, hnangv Ziouv corc maiv la'kuqv dongh Yosepv nor. Weic zuqc Yosepv hiuv dingc gorngv ninh buangh nyei corc maaih Ziouv Tin-Hungh nzie goux mangc jienv ninh orqc. Naaiv se da'faam kang dongh Yosepv buangh jiex daaih. Liuz da'feix se yiem 41 mingh taux 50 aqv. Se Ziouv goiv yienc dongh yiem zuqc baaic mv baac Ziouv dorh daaih zorc longx, an dongh Ziouv oix an nyei dorngx weic zoux Ziouv nyei gong orqc. Mbuo yietc dauh mienh benx Ziouv nyei jaa-dorngx, bun Ziouv longc. Liuz Ziouv dorh mbuo njiec, mbuo njiec, dorh mbuo faaux, mbuo faaux. Mv baac mbuo maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnangv Yosepv nor orqc. Hnangv Yosepv nor, Ziouv longc ninh ganh njoux dongh ninh nyei baeqc fingx mienh. Njoux ninh ganh nyei baeqc fingx mienh. Weic naaiv Yosepv cingx daaih gaamv bungx waac gorngv, ninh gorngv haaix nor, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Naaiv ninh dau ninh nyei gorx mbuo. Liuz mbuo buatc taux Yosepv hnangv nor, njiec nqaang njoux I^yipv Deic-Bung mienh mv zuqc ngorc hnaangx, zoux duqv maaih nyanc hopv camv liuz aengx njoux dongh ninh nyei die maa mbuo yiem I^saa^laa^en Guoqv mingh wuov I^yipv Deic-Bung maaiz nyanc maaiz hopv mv zeiz. Naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix njoux ninh. Liuz njiec nqaang Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc ziex nyungc za'eix jiex daaih jiex Yosepv nyei maengc, douc jienv bun taux I^saa^laa^en yietc fingx mienh. Naaiv se bun taux Yosepv nyei maengc yaac kuinx taux mbuo ih jaax hnoi mbuo zoux yietc dauh mienh lunx mienh. Haaix zanc dongh mbuo zuqc mbuo nyei hmuangv doic fai zuqc mbuo nziaauc jiex nyei, cien jiex nyei doic, ninh mbuo mangc piex mbuo, la'kuqv mbuo, mv baac mbuo mv dungx la'kuqv gorngv Ziouv Tin-Hungh corc mangc jienv mbuo. Ninh mbuo mbienv hnyouv, ninh mbuo maaic mbuo, ninh mbuo maiv ziepc zuoqv, mv baac mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv. Liuz mv baac maaih deix mbuo zoux jienv gong, mbuo zuqc yiem jienv nyei dorngx, zuqc mienh hoic mbuo, zuqc mienh mangc mv faaux mueic, zuqc mienh hoic mbuo, lorz za'eix daaih daav za'eix daaih zaatv mbuo. Tov mbuo yaac maiv dungx la'kuqv gorngv Ziouv Tin-Hungh corc mangc jienv mbuo, hnangv Bo^ti^faa nyei auv lorz za'eix naaic hoic Yosepv, mv baac Yosepv corc zaangv wuonv ninh nyei sienx fim, maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv caux ninh yiem. Liuz yiem jienv loh tengx jienv mienh aqv, mv baac mienh laengz gorngv tengx ninh aqv, ninh yaac wuov deix yaac la'kuqv ninh mingh. Hnangv mbuo ih jaax hnoi nzunc baav maaih deix mbuo zoux kuv sic maaih camv mienh gorngv oix tengx mbuo, tengx mbuo, mv baac mienh la'kuqv mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv. Liuz zuov taux ziangh hoc buangv, zuov taux Ziouv nyei ziangh hoc buangv, hnangv Yosepv nor, zuov taux ninh nyei ziangh hoc buangv, ziouc duqv Tin-Hungh longc daaih zoux Tin-Hungh nyei ziex nyungc kuv gong tengx taux ninh nyei baeqc fingx. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mbuo benx mienh lunx mienh, mbuo zuov duqv ging jiex daaih ziex kang hnangv Yosepv nor, yie sienx gorngv mbuo yaac benx kuv jaa-dorngx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz weic bun Ziouv Tin-Hungh longc zoux kuv sic. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei waac yiem ih muonz nzutv zunv nyei gorngv taux Yosepv nyei maengc, ziex kang jiex daaih bun mbuo cou-cou nyei mangc duqv buatc taux Yosepv nyei maengc, yaac haih orn hnyouv taux mbuo, dongh mbuo zuqc mbuo ganh nyei cien jiex nyei mienh mangc mv faaux mueic fai lorz za'eix daaih hoic mbuo, fai mbuo zuqc mingh yiem jienv nyei dorngx, mbuo zoux kuv sic nyei mv baac mv duqv haaix dauh tengx, ninh mbuo aengx hoic mbuo, mbuo zuqc baeqc baeqc nyei ndaam. Liuz yiem jienv dongh horpc zuqc maaih mienh tengx duqv mbuo nyei, ninh mbuo laengz tengx nyei, mv baac ninh mbuo yaac la'kuqv mbuo. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo. Mbuo gunv ziepc zuoqv hnyouv yiem bun Ziouv, hnangv Yosepv nor ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh maaih za'eix longx haic bun taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yangh wuonh doz fin-saeng daaih, za'gengh orn hnyouv yie ganh camv. Fin-saeng aac, tov fin-saeng tengx, duqv tengx deix oc. Tov fin-saeng. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh bun doz fin-saeng ninh gorngv duqv longx lorqc, ndau wuov zien-zien nor maiv hiuv tipv lorqc. Mv baac gorngv taux Yosepv nyei maengc nor, ninh benx yietc dauh mienh lunx mienh, zuqc buangh ziex nyungc kouv nyei, hnangv wuonh doz fin-saeng gorngv nor, mv baac ninh diev duqv jiex. Nqa'haav mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh longc ninh nyei maengc. Ninh buangh kouv nyei sic naaic, zien-zien nor Tin-Hungh dorh jienv ninh yietc mbiec yietc mbiec yietc mbiec. Tin-Hungh dorh mienh nyei maengc naaic, mv zeiz gorngv dorh buangh longx nyei jauv, buangh njien-youh nyei jauv yiem norm baamh gen. Mv baac Tin-Hungh maaih ninh za'eix ndaauv yiem wuov ndaangc nyei jauv, yiem nqa'haav hingv nyei maengc, mv zeiz yiem nqa'haav hingv nyei maengc, yiem wuov ndaangc nyei maengc, yiem taux ninh gunv hnamv taux nyei maengc wuov zanc ziangh hoc wuov, Tin-Hungh zungv oix longc ninh, Tin-Hungh zungv oix longc ninh zoux Tin-Hungh nyei domh gong yiem wuov I^yipv Deic-Bung. Naaiv Tin-Hungh nyei jauv mingh naaic, dorh ninh mingh naaic za'gengh buatc kouv haic. Se gorngv mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc nor, ninh ndortv naanc, ninh buangh kouv nyei sic. Ninh za'gengh gorngv ndau wuov, hnangv gorngv ndau wuov, o, za'gengh buangh zuqc mv deix sic naaiv za'gengh, o, naaic meih zoux zuiz fai meih zoux dorngc fai meih zoux waaic fai buangh hnyouv sic laaix, haaix nor zuqc maaic, zuqc guangc, zuqc hoic ziex nyungc, zuqc buangh ziex nyungc ndongc naaic kouv naaic, yiem baamh mienh nyei m'zing nor za'gengh buatc za'gengh ninh nda'haaix aac benx buangh zuqc nyei sic naaic, mv zeiz benx longx nyei sic, mv zeiz benx yaauc nyei sic. Mv baac ninh maaih sienx fim longx, ninh aac Tin-Hungh dorh jienv ninh mingh. Naaiv yie buatc nqa'haav hingv ninh cingx daaih duqv zoux yietc dauh domh jien hlo gorx oc, yiem I^yipv Deic-Bung la'haaix naaic. Naaic mbuo buatc hnangv gorngv mbuo haih njaaux daaih mbuo maengc hnangv wuonh doz fin-saeng gorngv nor, mv gorngv zuqc la'kuqv fai zuqc maaic fai zuqc wuov seix fai yietc zungv naaiv, hnangv gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix lorqc. Tin-Hungh nyei za'eix mv baac se dorh jienv ninh mingh, mv baac ninh diev duqv jiex nqa'haav hingv ninh duqv buangh longx nyei sic. Hnangv nor, orn taux mbuo nyei hnyouv, orn taux mbuo hnyouv. Se gorngv mbuo buangh zuqc ndau wuov kouv nyei sic fai hnyouv sic, mv baac mbuo gunv binc daux gaux yaac laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux yaac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tiuv waaic nyei sic daaih benx longx nyei jauv, haih Tin-Hungh haih nyei oc. Yie se buatc Yosepv nyei maengc nor, dongh norm maengc hnangv oc. Laengz zingh doz fin-saeng lorqc, dorh daaih orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo aengx jangx taux mbuo ganh nyei maengc yietc nzunc. Hnangv gorngv buangh kouv nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Guei Sen fin-saeng maaih tipv deix nyei fai oc, fin-saeng? Laengz zingh Sen oc. Zien-zien nor, gorngv tipv nor mv maaih lorqc, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh mbuo doqc fin-saeng oc, Ziouv nyei bou duqv dorh Ziouv nyei waac se lengc jeiv nyei se gorngv taux Yosepv nyei maengc daaih orn taux mbuo muangx nyei mienh oc. Liuz nor gorngv taux Yosepv nyei maengc nor, yie jiex daaih nor duqv mingh mangc yietc norm jiu-baang yiem naaiv Naamh Bung liuz, buatc maaih dauh gorx yaac hnangv deix Yosepv nyei maengc nor. Yosepv nor se ninh die maa mbuo hnamv nyei, mv baac mv dauh gorx nor ninh sienx Ziouv daaih, ninh die maa mbuo, mbuo cien-ceqv mbuo yaac mv hnamv liuz aqv, zunc ninh cuotv liuz mv bun ninh, bun ninh yiem ninh mbuo nyei biauv liuz aqv, nyungc-nyungc ninh mbuo siou zuonx nzengc. Liuz ninh nyei biauv ninh mbuo yaac, die maa mbuo yaac zorqv caeqv guangc fai caeqv mingh maaic nzengc aqv. Nyungc-nyungc siou nzuonx liuz mv baac ih zanc nor ninh nyei maengc corc gauh longx zinh ndaangc wuov. Liuz ninh sienx dingc Ziouv. Liuz ih zanc Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh maaih gauh camv jiex ndaangc dongh ninh maaih nyei. Naaiv se buatc yietc nyungc gorngv taux buatc mv dauh gorx ninh za'gengh sienx dingc Ziouv. Maiv gunv mv deix qangx naaiv gengh aqc jiex oc. Weic zuqc nzunc baav nor mbuo se gorngv mbuo zoux dorn zoux naamh nyouz nyei mienh mbuo benx die maa naaic mbuo benx kaux duqv nyei. Mbuo haih haaix zanc mbuo kouv nor mbuo tov die maa mbuo tengx, fai die maa orn hnyouv mbuo. Mv baac mv nzunc hnoi nor ninh za'gengh mv lamh kaux aqv. Hnangv mbuo maaih mienh maaih joux waac gorngv, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, se dongh naaiv aqv. Mv nzunc hnoi kungx mv maaih Ziouv ganh hnangv ninh haih kaux duqv hnangv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en buatc ninh corc souv wuonv yiem Ziouv. Sienx gorngv dauh gorx nyei maengc yaac orn duqv mienh camv nyei maengc fai mienh camv nyei sienx fim. Maiv gunv mbuo mv buangh zuqc mv nyungc jauv, mv baac mbuo buatc mienh buangh jiex. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih, Ziouv Tin-Hungh za'gengh yiem nyei. Mv zeiz nor mienh maiv siev duqv nyungc-nyungc liuz aqv, sienx Ziouv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dauh gorx, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac yangh Ziouv nyei bou yiem ih muonz daaih. Yie za'gengh haiz orn duqv yie hnyouv nyei, weic zuqc maaih camv nzunc nor yie ganh nyei maengc yaac buangh zuqc kouv nyei jauv. Mv baac sienx gorngv mbuo nyei die maa fai mbuo nyei gorx-youz haih la'kuqv mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo yietc daaih. Hnangv naaic mbuo kaux duqv wuonv jiex se yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yie nyei oix gorngv nyei se hnangv naaic oc. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Dorh naaiv haiz Ging-Sou duqv zipv nyei fai? Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng, doqc fin-saeng ih muonz dorh Yosepv nyei ziangh maengc daaih bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv. Hnangv gorngv taux Yosepv nyei maengc nor, hnangv fin-saeng gorngv nor, sienx dingc Ziouv oc, ninh maaih norm maengc liuz, yie ganh nor buatc taux haaix zanc haiz Yosepv nyei maengc nyei, ninh nyei maengc nor, yie ganh jangx zuqc yietc diuc nor se Yosepv maaih yietc diuc dongh guangc zuiz nyei mienh wuov norm hnyouv. Yiem ninh nyei maengc nqa'haav nor se ninh nqa'haav ninh duqv buangh ninh nyei muoz-doic, ninh nyei gorx mbuo, ninh zungv corc nyiemv jienv yaac a'hneiv nyei oix buangh. Aengx ninh yaac jangx duqv gorngv ninh nyei gorx mbuo dauh dauh, dauh hlo jiex mingh taux faix jiex naaic, ninh hnamv, ninh yaac jangx duqv ninh nyei gorx mbuo. Bun cing gorngv ninh nyei hnyouv nor ninh mv duqv zorqv, ninh qiex jiez fai ninh mv maaih norm hnyouv, mv baac ninh maaih hnyouv dongh wuov guangc zuiz bun ninh nyei gorx mbuo, guangc hnamv daaih ninh aengx maaih hnyouv, norm hnyouv se bun dauh dauh dongh wuov ninh wuov deix mienh dongh wuov zoux hoic bun ninh wuov, mv baac ninh maaih norm hnyouv se guangc zuiz bun ninh mbuo. Yietc diuc se njaaux yie haic naaiv se naaiv. Liuz ninh aengx sienx dingc Ziouv. Ninh buangh nyei za'gengh maiv hungh heic mv baac weic zuqc ninh sienx dingc yaac ninh sienx gorngv Tin-Hungh maaih za'eix bun ninh nyei maengc nor, ninh ziepc zuoqv nyei hnangv naaiv zoux jienv mingh nor, nqa'haav nor ninh nyei maengc se longx jiex daaih. Yie se hnangv naaiv oc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh oc dorc naaiv, laengz zingh wuonh doz fin-saeng oc. Yie ganh nor, yie duqv muangx yietc zungv fin-saeng gorngv daaih liuz, haiz orn hnyouv haic. Mv baac zinh ndaangc nor, yie ngaam cuotv sienx Ziouv wuov, yie mingh taux ndiev, yie duqv haiz, yie duqv doqc camv dauh mienh lunx. Mv baac mv dauh mienh lunx naaiv bun yie jangx jiex. Weic zuqc mbuo jangx mangc lorz mbuo buatc ninh longc 17 douc Ging-Sou, liuz Yosepv zuqc maaic ziouc yiem 17 hnyangx mingh taux 30 hnyangx, Yosepv se duqv Tin-Hungh bouh faaux zoux hlang jiex. Mv baac liuz buatc yietc diuh oix gorngv se yiem haaix norm qangx mv baac Yosepv yaac haiz buatc bangc kaux Tin-Hungh, kungx gamh nziex Tin-Hungh yaac zoux kuv mienh hnangv. Liuz nor, yiem zoux nouh nyei yaac bun ninh hoqc duqv zatv, yaac yiem zoux gunv jaa gunv biauv nyei yaac bun ninh hoqc duqv gunv goux nyei. Liuz nor zuqc maaic nyei mv gunv, ninh yaac haih hoqc duqv haih guangc zuiz hnangv janx dorh naaiv gorngv. Liuz nor yietc zungv yie ganh haiz bun yie ganh naaic hnangv jiex Yosepv nyei maengc laaix, njaaux taux yie ganh nyei se mbuo ganh naaic gaax, mbuo maaih ziangh hoc laaix mbuo zuqc mienh bieqc dorngc hnyouv fai zuqc mienh maaic fai zuqc mienh hoic, mv baac mbuo mv zuqc guangc hnangv Yosepv mv zuqc guangc. Zuqc maaic nyei mv baac mv zuqc guangc. Zuqc mienh, liuz nor ninh zuqc mienh hoic, ninh zuqc ninh nyei mienh muoz-doic, liuz nor ninh zuqc Potifaa nyei auv hoic, mv baac Tin-Hungh yaac dorh orqv nyei daaih benx longx nyei haaix nyungc wuov. Liuz nor ninh yiem ndoqv nyei ziangh hoc, dongh ndo jiex nyei ziangh hoc liuz, haaix zanc Tin-Hungh bouh ninh faaux mbuo zungv mv hiuv. Liuz nor mbuo nyei maengc nor, yie ganh zorqv daaih hnamv gaax, mbuo liouh mbuo nyei sienx fim laaix, ninh kouv jiex se dongh yiem aqc nyei qangx, dongh mbuo wangc siangx nyei ziangh hoc laaix hungh hec nyei. Naaiv naaic yie ganh haiz duqv zipv bun yie ganh. Naaiv se hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv yietc zungv mienh muoz-doic. Wuonh doz fin-saeng aengx maaih haaix nyungc nyei fai? Yie hnamv jienv mbuo yietc dauh nyei mienh lunx mienh nyei maengc. Doix jangx gorngv waac, Yosepv naaic ninh buangh mv deix sic naaiv se yiem 17 hnyangx. Liuz taux ninh duqv zoux yiem yietc dauh zungx gunv yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc se 30, 31 hnyangx. Hnangv naaic ziepc lengh hnyangx nyei ziangh hoc naaic ndaauv nyei. Liuz yie hnamv jienv mbuo buangh nyei, mienh lunx mienh buangh nyei yaac mv hnangv, mv gorngv dauh dauh hnangv Yosepv lorqc, mv baac jiex buo norm fangx daaih maaih deix nor, yie yaac sienx gorngv mbuo mienh lunx mienh naaic maaih deix mbuo nyei biauv zong hmuangv doic naaic mv nangc maaih horh nor. Ga'hlen mienh naaic hnamv mbuo nyei, mv baac mbuo ganh nyei hmuangv doic mv hnamv mbuo yaac maaih. Liuz dorh norm fangx zeiv daaih bun mbuo taux gorngv hmuangv doic mv hnamv baac, mv baac maaih Tin-Hungh hnamv. Liuz maaih deix yaac buangh zuqc norm fangx zeiv gorngv, yiem jienv dongh mbuo zoux gong nyei dorngx fai mbuo doqc sou nyei dorngx, mbuo oix zoux kuv sic nyei, mv baac mienh mv buatc mbuo zoux nyei kuv sic. Yiem mbuo zoux nyei kuv sic mienh aengx bieqc hnyouv dorngc daaih aengx lorz za'eix daaih hoic mbuo. Mv baac tov mbuo mv dungx la'kuqv, Tin-Hungh buatc. Baamh mienh mv buatc mv baac Tin-Hungh buatc. Liuz yiem jienv loh nyei ziangh hoc, liuz mienh dongh tengx duqv mbuo wuov deix laengz jienv waac mi'aqv, zoux hlo nyei mienh aqv, tengx duqv mbuo haih cuotv loh cuotv koix aqc nyei dorngx aqv. Mv baac nor laengz jienv aengx la'kuqv mingh. Yaac njaaux taux mbuo mienh lunx mienh, mbuo baamh mienh laengz nyei waac mbuo la'kuqv nyei, mv baac mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh mv la'kuqv. Taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc buangv nor, ninh oix dorh mbuo faaux daaih hnangv a'jang jiex bou Kei Fu Saeng gorngv nor, oix dorh faaux daaih zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv naaic nor. Naaiv se jiex Yosepv nyei maengc buo nyungc biei nyungc naaiv nqaengc haic bun taux yie ganh nyei maengc. Yaac hnamv jienv hnangv naaic nor bun taux mbuo dauh dauh nziex heix mbuo yietc dauh buangh zuqc yietc kang fai. Ninh yaac laengz zingh wuov Guei Sen fin-saeng a'jang aengx tipv gorngv taux maaih yietc dauh gorx, ninh heuc gorx lorqc, nyei maengc weic sienx Ziouv Tin-Hungh die maa zunc mingh liuz, dorh jienv i hmuangv mingh, liuz zorqv nzengc jaa-dingh nzuonx, liuz guangc jienv i hmuangv aengx maaih i dauh fu'jueiv cuotv mingh daaih mv haih, se gorngv yiem naaiv deic-bung nor yaac mv haih lorz haaix ndau daaih lorz duqv nyanc, weic zuqc naaiv ninh oix zuqc kaux liangx-ndeic cingx daaih duqv nyanc. Mv baac bungx dingc hnyouv dorh jienv auv caux i dauh fu'jueiv cuotv mungv mingh, cingv biauv yiem fai nzou biauv yiem ziex hlaax nyieqc. Baac Ziouv Tin-Hungh yaac longc Ziouv nyei ziex bung mienh muoz sienx Ziouv nyei mienh corc nzie goux jienv ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo nzuonx jiu-baang daaih, ninh mbuo duqv maaih biauv yiem, maaih ndau, yaac aengx zoux duqv maaih nyanc maaih hopv. Naaiv dauh dongh yie sienx gorngv Guei Sen fin-saeng gorngv dauh gorx se dongh yiem ih zanc yie goux jienv nyei jiu-baang nyei yietc dauh gorx. Yie gengh haiz laengz zingh haic. weic zuqc ih zanc ninh nyei maengc za'gengh hnangv Yosepv nor, ih zanc ninh corc ziepc zuoqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc. Tov tipv diqv dien dongh naaiv. Aamen. Za'gengh duqv orn hnyouv mienh muoz-doic. Yie ganh nor yie haiz oix njangc mingh njangc daaih yiem norm qangx aqv, weic zuqc haiz njangc mv bung yaac haiz yaauc, gauh njangc mv bung yaac haiz yaauc nyungc. Haiz Tin-Hungh nyei waac za'gengh buang gormx liuz. Laengz zingh oc. Mbuo nyei ziangh hoc yaac mv maaih. Hnangv nor mbuo aengx zuov jienv aengx buangh njiec da'nyeic norm leiz-baaix. Laengz zingh yietc zungv. Tin-Hungh nyei waac za'gengh siang bun yietc norm hnyouv hnamv ninh nyei mienh. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv ziangh hoc, mbuo aengx, fin-saeng aac, tov mbuo aengx mangc gaax mienh muoz nyei fienx oc. Hnangv nor. Mangc gaax mienh muoz-doic gorngv heuc nangc haaix aeqv, mbuo mangc deix mienh muoz-doic nyei fienx maah. Hnangv nor mbuo mangc deix mienh muoz-doic nyei fienx oc. Nor wuov, yie bun deix mbuo mangc deix mienh muoz-doic fienx. Mv dauh nor, yie buatc ninh fiev daaih naaiv, yie buatc ninh da'yietv nzunc fai ninh da'yietv nzunc, yie duqv buatc ninh, ninh heuc Li^o nor oc, Li-Zioux Mienh. Ninh gorngv, zorqv yie lungh muonz hmuangx oc, taux mbuo yietc zungv oc, nduov wuov, gorx mbuo, muoz mbuo yietc zungv. Ninh gorngv tov fuqv bun taux mbuo yietc zungv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac hnangv gorngv dorh jienv mbuo mingh nyungc jauv nyungc naaic. Laengz zingh lorqc. Yie buatc ninh fiev daaih camv nzunc nyei, se laengz zingh. Ninh gorngv nduov wuov, naaiv ninh gorngv, o, haiz caux jienv a'hneiv i dauh duqv nduov wuov fu'jueiv oc, duqv nduov wuov fu'jueiv faix oc, i dauh duqv fu'jueiv faix. Naaiv se maaih Wuonh Doz fin-saeng caux Guei Sen fin-saeng i dauh. Mv douc nor gengh buatc nduov wuov kouv dien nyei lorqc. Mv nangc duqv haiz gorngv mv nangc duqv bueix m'njormh, lengc jeiv nyei 11, 12 taux ndamv muonz, oix zuqc hopv guaax siqv, hopv guaax aqv. Naaiv ninh gorngv, zien-zien nor maaih mv dauh yietc dauh nduov wuov, ga'naaiv mbaanc din fai, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Ih muonz nor buatc mienh fiev nzaangc daaih caux mbuo jiu tong nor buatc zoqc nyei oc. Gengh buatc zoqc nyei daaih. Mangc hnangv daaih mv fiev mv baac yie buatc mienh mangc camv nyei baeqv lengh laanh mienh oc. Ninh gorngv laengz zingh oc fin-saeng aac, dauh, ninh caux dauh maaih dauh naaiv waanc, ga'naaiv waanc din oc, hiuv duqv dauh nyei ninh yiem nduov wuov Hàn Guoqv, mingh zoux gui Hàn Guoqv, gorngv laengz zingh fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac oc. Laengz zingh camv. Caux jienv deix maaih dauh, mv dauh nor, mbuo yietc zungv hiuv duqv longx gorx oc, dorh yienx, dorh yienx, kuv fienx longx haic oc. Laengz zingh Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh oc, dorh yienx. Mv zeiz dorh yienx oc, heuc dorh yienx naaiv. Ninh za'gengh hnamv, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv dauh naaiv bun hiuv qaqv nqa'haav laanh naaiv bun deix hiuv qaqv nduov wuov, Wuonh Sen youz ih muonz ninh dorh qorng oc, dorh leiz-baaix dorh yie mbuo yietc zungv. Yie naaiv ninh bun nduov wuov mba'nziu. Mv baac yie ganh nor yie naaic gaax se naaic, meih muonz meih mingh nduov wuov borngz douz fai mingh mborqv douz fai mingh haaix ndau zoux fai buatc nduov wuov douz, nduov wuov douz mbietc tiux bieqc mienh nqorngv cuotv mingh fai buatc mba'biei forv haaix? Naaiv se dongh nyei hnoi ndaangc leiz-baaix wuov yie mingh zipv ndau wuov Ging-Sou horqc dorngh nyei piux. Maaih dauh youz ninh gorngv ninh mv caux yie mingh duqv, yie wuov mingh ninh tengx yie zoux, ninh zoux norm nqorngv biei benx zingh nyeic bun yie nyungc waac. Ninh se dongh yiem Guei Sen fin-saeng nyei jiu-baang oc. Liuz nor ninh gorngv ninh maiv, ninh mv gan yie mingh duqv, liuz nor ninh zoux norm nqorngv biei bun yie. Yie gorngv meih zoux hnangv haaix fai yie mv aqc mangc duqv naaic ninh zoux hnangv naaiv nyungc. Ninh zoux duqv horpc lorqc, za'gengh buatc nzueic gorx, fingx nzueic gorx. Aengx taux dauh, dauh naaiv aengx ih muonz fin-saeng mingh haaix, ninh gorngv Li nor, ninh gorngv Li mingh haaix norm dorngx fai oc? Ok. Weic zuqc nduov wuov Li, Li ninh maaih deix gong, maaih deix mienh daaih jiu-baang nor mv duqv cuotv oc. Se laengz zingh, se laengz zingh oc. Hnangv naaiv se mbuo dingh njiec fai nqa'haav maaih deix hnyouv fai se naaic? Zeiz nyei oc, mbuo hnangv daaih maiv nyungc nor mbuo laengz zingh mienh muoz-doic liuz nor mbuo daux gaux, daux gaux liuz nor mbuo dingh aqv oc fin-saeng aac. Ok. Nqa'haav laai naaiv se daaih oc, Jiem Fin Li oc, ninh buangv dienx zaangc daaih se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Ninh gorngv, se naaic meih se doqc aqv? Ninh gorngv, yie tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih orn-lorqc nyei oc. Mv dauh Van Dingc gorngv, ih zanc naaiv yie nzuonx Janx-Zei Guoqv daaih aqv. Tov fin-saeng aac, ninh nzuonx Janx-Zei Guoqv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv mbuox yie corc gorngv nziex meih yiem, se yiem Hanc Guoqv nyei fai nor. Ok. Hnangv nor mbuo daux gaux baac, bun sen mangc gaax bun haaix dauh daux gaux fai. Hnangv nor mbuo juangc jienv hnyouv yie daux gaux oc. Tov Tin-Hungh. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv dorh jienv yie mbuo duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo mouz laanh duqv baengh orn. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun ih muonz yie mbuo aengx duqv juangc jienv yiem naaiv duqv buangh doic yiem Iu-Mienh dienx taaih mienh lunx, za'gengh longx hnyouv duqv Tin-Hungh nyei waac orn njaaux yie mbuo. Ziouv aac, za'gengh zien guiex Yosepv nyei maengc, bun yie mbuo haih hiuv maiv gunv yie mbuo yiem aqc nyei ziangh hoc fai, bun yie mbuo haih nanv jienv se dongh Ziouv Yesu meih ganh gorngv se meih benx yie mbuo daux kaux jienv jiex nyei dorngx. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo jiex aqc nyei ziangh hoc. Tov meih dorh yie mbuo dongh yie mbuo jiex aqc nyei. Yie mbuo sienx gorngv maiv zeiz gorngv Ziouv mv haih bun dongh aqc nyei jauv daaih caux yie mbuo nyei maengc. Mv baac bun aqc nyei ziangh hoc mv baac Ziouv torqc ken yie mbuo, bun yie mbuo haih seix duqv mueiz, liuz bun yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih njang-laangc yaac maaih lingc yaac maaih qaqv jiex deix orqv nyei sic fai dongh yie mbuo buangh aqc nyei. Ziouv Yesu ganh gorngv ninh hingh jiex nzengc aqv, heuc yie mbuo bungx nzengc hnyouv sienx dingc ninh. Laengz zingh haic Ziouv, tov meih ganh ceix fuqv bun wuonh doz fin-saeng duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh yaac aengx fu-sux jienv meih mingh, bun zuangx mienh duqv buatc Ziouv nyei doz jiex fin-saeng nyei maengc. Maiv gunv wuonh doz fin-saeng ganh yaac aengx caux Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, Dorc Nai caux Muoc Li, aengx caux yie ganh nyei maengc. Ziouv aac, bun yie mbuo haih ziangh duqv puix dongh meih heuc yie mbuo zoux naamh nyouz, puix yietc joux waac, yietc joux heuc zoux dorn-sieqv, benx meih nyei naamh nyouz. Tov bun yie mbuo yiem naaiv ziangh duqv ndo wuov bun mienh buatc meih nyei maengc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo njiec nqa'haav hingv, yie mbuo aengx buangh yiem da'nyeic norm leiz-baaix, dongh bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo nyei maengc ziangh yaac fih hnangv. Ih muonz nor tov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv dorh jienv yie mbuo, meih nyei waac haih gox yie mbuo, dongh yie mbuo zoux maiv horpc fai zoux dorngc, Singx Lingh haih gox yie mbuo. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo, yaac mienh muoz-doic camv gorx laengz zingh ninh mbuo orn waac, fungx waac orn hnyouv yie mbuo, yaac daux gaux jienv weic bun yie mbuo mienh lunx mienh. Tov Tin-Hungh cipv qaqv bun ninh mbuo maaih sienx fim, maaih sienx fim nyei mienh gunv baeng zaqc yaac lorz duqv buatc nanv jienv Ziouv. Dongh mau nyei tov Tin-Hungh bun qaqv, dongh maiv gaengh hiuv nyei tov Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo buatc Ziouv nyei qaqv nyei njang-laangc jiex dongh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv yaac goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih. Zaangc Diex, yie mbuo fungx yietc zungv sienx Giduc nyei mienh yiem maiv gunv haaix norm dorngx, haaix norm guoqv, haaix nyungc mienh, da'faanh sienx meih, tov meih ganh tengx jienv ninh mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec meih beu goux yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, naaiv se, ih muonz mienh muoz, ih muonz naaiv se mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Liuz naaiv da'nyeic muonz oc, dieh norm leiz-baaix nyeic, mv longx piatv weic zuqc maaih dauh muoz, ninh hnamv Ziouv nyei mienh, ninh daaih zoux zingh ginx nyei naaiv. Yie hnamv daaih maaih camv dauh nyei maengc zungv daaih buangh hnangv ninh nor. Nor ninh hnangv nor mbuo hnangv nor haih lamz duqv jiex deix jauv nor, mv baac se mv dauh muoz nor ninh se benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh nor, dieh norm leiz-baaix nyeic oc daaih buangh ninh. Mv gaengh duqv mbuox gorngv haaix dauh nor, mv baac hiuv duqv gorngv da'haaix mienh muoz buatc nor hiuv duqv haaix dauh. Nor se dieh norm leiz-baaix nyeic mv la'kuqv oc. Nor se ih muonz se dingh njiec mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo yietc zungv bye bye mienh muoz. Baengh orn. Baengh orn.